Bibo for di Wayaca, caminda cu nos ta na Centro Hoben y Famia, caminda cu awe nan ta celebra tambe 2 aña di existencia, pero en conexion cu tambe Dia Internacional di Derecho di Mucha, awe nos ta bay ta dunando bo eigenlijk un tiki informacion di tur e fundacion cu ta traha hunto aki na centro, caminda cu nan t'ey pa duna guia na mayor y hobennan tambe, y tur informacion relaciona cu celebracion na caminda diadomingo pa nos celebra un dia, pero pa para cu tambe reflexiona, Ivan, cu nos como pais Aruba ta haci tambe cu nos derecho, no, internacional di mucha cu nos tambe ta parti di tratado internacional aki. No? Sigur, sigur. Tambe un programa hopi interesante, hopi bon pa mayornan, esnan cu kier informacion, esnan cu kier sa mas esaki. Sigui tur e consehonan cu lo tende awe, pasobra awe un parti mas chikito lo tende, pero sigur ta interesante e programa aki con ta hinca den otro y asina aki nos yega pa diabierna. Claro, diabierna tambe nos tin edicion especial. Esaki tambe full siman cu realmente nos ta dedica na nos muchanan. Nos muchanan. Pa hopi aña sigur nos ta conversa y nos ta traha conhuntamente cu Telefon pa Hubentud. Diabierna tambe nos lo bay tin full edicion caminda hunto cu Sherman tambe Meliard di Telefon pa Hubentud nos a diseña otro programa cu tambe ta relata tur derecho di tur nos muchanan aki na Aruba. Fantastico. Riba panorama internacional, ayera nochi na Mar-a-Lago, presidente, of ex-presidente di Merca, Donald Trump, a anuncia su candidatura pa e proximo eleccion presidencial na Merca. Kiermen awor aki noticianan ta full hot rond di henter, sabi siendo cu tin hopi independiente contra di su persona. Esey ta un di noticianan tambe. E raket cu lo tin cu hasi proximo of hiba e prome hende muhe pa luna den un proximo edicion. Ayera tambe e raket aki di prueba cu tambe dal un rondje rond di luna y bolbe back dia 11 di december e lo ta bahando back na tera. Dus cientificonan ta den accion. Si, el a bay drop eigenlijk, locual cu ta un di nan ta bisa editions e cu nan ta pone den riba luna pa asina aki haci diferente research. Anto aki a bay djis cu sensor nan pa no wak, pero despues na 2025 e lo hiba hende luna. Pero pa awor aki esaki ta prome, so ta tres nan ta bay manda, pero e di 13 ora di 2025 ta bay ta cu hende. Pero awor aki ta sensor tini pa nan wak si esaki ta bay bon. Si, e tecnologianan ta avansando, tur cos ta bay super bon. Despues di un par di cancelacion cu esaki a tuma lugar, pero e next persona cu lo baha riba mundo, of riba luna, lo ta un hende muhe. Con ta esey? Ta ora pa esaki pasa. Bueno, for the rest, tin hopi mas cos cu ta sucediendo. Atrobe, tin un dos misil a cay na Polonia y awor aki resulta cu ta un error humano, pero esey ta hopi. Ta un error di eigenlijk si bo wak bon, pasobra nan a kere promete di Rusia y no ta di No ta Rusia. bin di Rusia. E tawata un misil cu nan ta kier manda pa defende nan mes y esaki a cay na Polonia. Polonia ta bisa cu awor aki e kier paso eigenlijk nan por usa e codigo internacional cu ora bo ta reacciona back, pero realmente esaki no ta e caso tampoco, pasobra no tawata manda di Rusia y tawata eigenlijk un fayo cu esaki a tuma lugar, el a cay na Tecnico, Polonia. Pasa dos persona a fayece cu esaki. Si. Y pero bueno, esaki ta con cu a pasa internacional, pero localmente despues di 5 ora di trata e presupuesto den parlamento, esaki a pasa supletorio, ta un presupuesto cu pa awor aki nan a trata di 5 ora largo, pero nan a corta hopi di deficit kiermen nos tambe tin tambe pa dia 28, si tur cos ta bon, mi tambe tin tambe economista Ben Marapen, nos papia un tiki riba situacion. So aña ta den caba, Ivan, y nos papia un tiki riba situacion economico di pais Aruba internacional, pero tambe otro aña cu tin hopi otro sa bisa parti di con vooral material nos bisa cu nos mester importa, cu tambe conoce aumento, diferente parti di utilidad cu nos usa tambe tambe conoce aumento, por ehempel gas, etc. Anto tur esaki nos tambe papia riba dje tambe cu esaki lo afecta nos economia. Exactamente. Tur esaki hopi mas nos lo experiencia durante curso di siman cu ta bay bin. Nos ta cla. Pa cuminsa. Nos ta cla pa cuminsa y nos ta bay awe riba un dia, manera awe den historia, caminda nos a hasi e di dos parti, nos a hasi e di dos parti di historia cu nos a conta di e volcan na aña 1985. na Colombia cual tabata Nevado del Ruiz, anto e consecuencianan cu ta tin despues y un di e storianan hopi conmovedor ta e hoben di e mucha muher di diestres aña cu ta fayece lamentablemente riba un dia manera awe despues di a pasa tres anochi pegá den un buraco na su cas, caminda un parti di e muraya di su cas a cay riba dje y el a keda pegá cu esaki te cu ora el a fayece. Ban wak e storia aki riba un dia manera awe den historia. Erupshon di e volkan Nevado del Ruiz, Colombia, ku konsekuensia avalancha di lodo ta tapa e siudat Armero i diestres otro pueblo mas. Buskando pa sobrebibiente na Armero ta topa ku un mucha muher di diestres aña ku tabata pegá. Su nòmber Omaira Sanchez Garzon. Omaira tabata huntu ku su tata, ruman hòmber i un tanta ku su beibi. Su mama tabata na Bogotá. Spantá, nan ta skuchando e desórden enorme ku tabata aserkando. E avalancha di lodo ta ranka su kas i un di e murayanan ta kai riba Omaira i ta keda pegá nèt na un parti di e kas ku a yena ku awa miéntras e nivel di awa ta sigui subi tiki tiki. Omaira su balantia i dignidat ta konmové e periodista i trahadornan humanitario, hasiendo tur esfuerso pa konsol'é miéntras nan ta purba pa sak'é for di e situashon. Mamá, si me escuchas, yo creo que sí, reza para que yo pueda caminar y esta gente me ayude. E ilustrashon gráfiko aki ta indiká Omaira su situashon. Su pianan pegá bou di un parti di e muraya di su kas i bou di e muraya ta muri su tanta. Omaira no ta mira su ruman hòmber, pero sí su tata heridá i ta mira tambe su prima di un aña i mei kai i muri. Su ruman hòmber ta e úniko ku ta skapa. Riba un dia manera awe na diesnuebe 85, ya kasi 60 ora den e agonia, Omaira a kuminsá halusiná, bisando ku e no kier ta lat pa skol paso e tin eksamen di matemátika. Su wowonan a bira kòrá hopi skur, su kara a hincha miéntras su mannan a bira blanko. Ora ku por fin nan ta logra haña un pòmp pa saka awa, Ya tabata lat. Omaira na rudia ku su pianan doblá pegá bou di e muraya tabata imposibel pa sak'é sin apuntá su pianan. Pa motibu di no tin ekipo pa hasi e operashon i pa prevení infekshon na momentu di amputashon, dòkternan presente a tuma e desishon ku ta mas humano pa lag'é muri. Omaira ta fayesé rònt di dies or i sinku minüt di mainta pa konsekuensianan ku e tabata den. E potrèt aki ta saká pa un fotograf franses, Frank Fourier, nèt poko promé ku Omaira fayesé i a keda publiká den tur notisia rònt mundu. I despues e potrèt aki ta keda designá komo World Press Photo of the Year na 1986. Flamenco su origen ta di e region Andalusia na Spaña, kombiná ku e zonido ku un instrumento tradishonal di e pais ku yama castañuelas. Batiman, sapateá riba un flur di palo, kanto i ku kitara, kombiná ku un trahe típiko bunita ku tradishonalmente tabata konosí komo músika di hendenan pober i oprimí. Pero awendia no tin e diferencia den e clase social. Riba un dia manera awe, na 2010, un comision di UNESCO ta reuni na Nairobi ta declara flamenco como Patrimonio Cultural Inmaterial di Humanidad. Esaki a haci cu flamenco a bay mas leu cu frontera di Spaña. Flamenco ta un arte di ekspreshon bibu i a keda adaptá na Hapon ku a bira e di dos patria di flamenco kaminda ta eksistí mas akademia di e arte aki ku tin na Spaña. John Hancock Center na Chicago ta un skyscraper di shen piso ku ta un di e di 12 edifisionan mas haltu di mundu. Riba un dia manera awe, den 2018, seis persona ku a sali for di e restaurant The Signature Room, situá na e di 95 piso, a drenta den un express lift pa baha bèk pa lobby. Manera ku e porta di lift a sera, dos kabel ku e lift ta kolgá na dje ta kibra i e lift ta bin abou i ta wanta ora e kabel òf e brek di emergensia a funshoná. Ku teknologia e bomberonan ta haña e lift wantá na piso numero 11, kier men ku e lift a kai pa 84 piso. Bomberonan ta kibra e muraya kaminda nan por a lokalisá e porta di e lift pa liberá e seis personanan sano i salvo, pero ku hopi susto, tres ora despues ku nan a drenta. Entre nan tabatin un señora na estado. Pulling on the system when the actuators move in and out. Feliz mainta, televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Sede Aruba a presenta e Kompas Strategico 2022-2026 na comunidad den fin di siman. Gobierno di Aruba semper a kere den e proyecto aki y ta sostene e vision di e instancia. Retonan ta hopi, pero Sede Aruba ta kere cu hunto por traha pa un comunidad mas activo, participativo y inclusivo. Locual pa nos ta resalta ta cu Sede Aruba ta un partner strategico pa gobierno tambe, mirando e tareanan cu nan ta percura pa wordo ehecuta. Locual ta hopi importante ta pa nos percura pa hunto cu full e cadena practicamente nos por surpasa tur e diferente retonan cu nos ta wordo confronta cune. Y vooral for di nos ministerio, Ministerio di Husticia y Asuntonan Social, bo ta wak awe tambe tur e diferente partnersnan cu nos ta traha cune presente, diferente di e fundacionnan y departamentonan cu ta resorta bao di nos. Kimen mi ta sumamente satisfecho di wak e vision cu sede kier encamina. Gobierno di Aruba cu sede tin un relacion cu ya caba ta data di algun aña y mi ta contento cu luna pasa nos a fortifica e relacion aki tambe den e proyecto di Veilige Barrios y Barionan Unico. Kimen pa nos un momento sumamente importante, manera mi a bisa awor ey tambe, hopi bia nos ta celebra proyectonan infrastructural, nos ta celebra compra di material, pero momentonan asina cu den tur transparencia un organisacion manera Sede Aruba ta presenta na un compas strategico, hacié visibel y splica tur nan partnersnan kico nan kier bay logra hunto cu nan, mi ta kere ta momentonan cu tambe nos mester celebra, pasobra a base di e momentonan aki nos por redeseña e futuro di nos pais. E pilarnan ta basicamente ciudadanonan activo envolvi den comunidad. Di dos pilar, organisacionnan, un comunidad cu ta cuida pa otro, pa su mesun bienestar y un aumento di solidaridad. E di tres pilar ta nos gruponan vulnerabel y e kibramento di e circulo di vulnerabilidad financiero. Y di cuater pilar ta organisacionnan fuerte y colaborativo. Nos ta splica awe ki rol CD Aruba ta tuma pa yega na e metanan aki a termino largo. Anto nos rolnan ta eigenlijk cinco diferente. Uno, nos ta un financiador y fundraiser, co-financiador, hunto cu partnersnan, fondonan na Hulanda, samenwerkende fondsen Cariben vooral, pero tambe sector priva, otro fondonan. Nos ta un organisacion cu ke traha mas ariba capacity building, training di nos organisacionnan, haci nos NGOsnan mas fuerte, mas resistente. E di tres ta e parti di abogacia. Eigenlijk, ja, bringa pa e gruponan cu ta un tiki perdi den comunidad, cu ta wordo lubida. Ainda pa hendenan di limitacion, por ehempel, pero tambe gruponan minoridad manera e LGBTQI community cu tambe mester tin mas inclusion, hendenan indocumentá, etc. Tambe nos tin un rol di empowerment y nos tin un rol di desaroyá programa y proyecto. Nos tin nos mesun campañanan, proyectonan cu nos ta organisa hopi aña, manera Aruba Doet, manera Pitch Time. Manera Aruba Volunteers ta un nobo, un plataforma pa voluntario y tambe nos programanan di Hulanda, di di sorry di Europa, di Erasmus Plus y European Solidarity Corps. Dus esaki ta nos contribucion pa yega na e kompas strategico aki. Na Paseo Herencia a tuma lugar un evento special den fin di siman, na unda un grupo grandi di bishitantenan a presenta pa presencia inicio di e temporada di Pasco y fin di aña. Ademas, e aña aki e ocasion ta uno hopi special. Patrick Everon tin e detayenan. Den fin di siman, Paseo Herencia a duna inicio na e temporada di Pasco y fin di aña. Manera ta conoci caba, esaki ta sosode den estilo navideño anualmente, na unda ta sende lusnan di e kerstboom cu por encontra den e plein na Paseo Herencia. E aña aki, e ocasion tabata uno aun mas special pa motibo cu a haci homenahe na e legendario Ruben Garcia, cu a bay laga nos no mucho tempo atras. Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes ta elabora ariba su presencia na e ocasion special aki. Awe mi ta ei pa representá Minister di Kultura, Xiomara Maduro, ku ta tin otro kompromiso. I mi ta gradisí pa Paseo Herencia pa organisá e anochi akinanan pa kuminsá nan ta habri nan temporada di fin di aña ku sendementu di e lusnan di Kerstboom. I asina bo ta brinda tur hende e oportunidat pa bin akinanan i gosa un poko di ambiente di Pasku i fin di aña. I esei ta algu hopi bunita. I mi ta spera ku nan por sigui hasié pa hopi tempu mas, paso nan ta eindelijk regalá nos tur algu. Ku ohalá ku e por yena nos kurason ku alegria, ku harmonia, ku felisidat pa e temporada. Pero awe ta èkstra speshal pasobra ku tin un homenahe tambe na Ruben Garcia. Ruben ta un un leyenda, un persona legendario ku a hasi hopi pa Aruba i di kurason mi lo ke bisa Ruben danki pa tur loke el a hasi pa Aruba. Ruben a usa su talento, el a usa su network, el a usa su trabou semper pa uni hende. Na un forma chistoso, cu alegria, y mi ta spera cu nos tambe por sigui hiba esey padilanti. Y na su famianan hopi hopi forsa y danki na Paseo Herencia, pasobra nan ta bisa un hende ta muri ora bo lubid'é. Y e homenahe bunita aki cu Ruben a haya akinan na Paseo Herencia ta pone cu e no nos no ta bay lubid'é nunca. Y cu esey tambe mi ta spera cu su legado y tur loke el a laga pa nos por yuda nos pa nos tambe por hiba nos pais padilanti. General Manager di Paseo Herencia Valerie Peters ta splika un tiki mas tokante e dia aki i ta agregá loke pueblo di Aruba por spera di Paseo Herencia den e temporada speshal aki. Awe tabata eigenlijk e sendemento di nos kerstboomnan, cual ta e inicio di e temporada di fin di aña pa nos na Paseo Herencia. Y Ruben tabata ta un persona cu a semper a yuda nos cu nele. Y nos a haye apropia pa dedica tambe anochi aki na djele, recordando e djesinco añanan cu el a yuda nos, no solamente como MC, Pero tambe ku promoshon, ku ideanan. Ruben tabata ta parti di nos team di Paseo Herencia i tambe e ta e persona ku ta hasi announcement pa nos water show tur anochi na Paseo Herencia. Dus nos tabata kier a dediká e anochi aki na djele rekordando e pa tur kos ku el a hasi i tur kos ku e ta signifiká pa nos. Nos tabata kier a make sure ku nos tur lo rekordá Ruben i Ruben su imágen riba nos stage. E potret ku nos a usa ta un potret real ku di djele riba nos stage, anto nos a ke rabele riba un metal plaque pa nos por rekordele manera semper e tabata ta riba nos stage. Awor aki nos ta bai kuminsá ku yen di aktividatnan, ta bai tin diferente nochinan di gaita, ta bai tin anochinan di selebrashonnan di Pasko, ta bai tin diferente shopping nights, dus esaki ta temporada mas dushi di aña i na Paseo Herencia bo mester ta. Pa Mainta Informativo, ami ta Patrick Everon. Presidente di Colombia Gustavo Petro a revelá un avanse den negosiashon ku e grupo guerillero marxista ELN. Na Paris, Petro a bisa ku e asina yamá Ehérsito de Liberacion Nacional lo tin su tim di negosiashon kla. E mandatario a referí na esaki despues di topa ku presidente franses Emmanuel Macron. Kuné el a logra un akuerdo pa pas total. Los diálogos con el ELN se podrían reiniciar en cuestión de días. En París, el presidente Gustavo Petro ha dicho que está elaborando su lista de negociantes porque el ELN ya tiene la tarea adelantada. Ellos tienen su lista de negociadores ya. Nosotros tenemos que hacer el otro esfuerzo, el de la contraparte en la mesa de negociación. Aún no se ha definido el sitio, que tiene que hacerse de manera común. Es decir, el proceso de paz comienza ya. La otra noticia positiva para Colombia tiene que ver con el anuncio del gobierno francés de buscar una mesa internacional para reunir dinero para apoyar la implementación del acuerdo de paz, dinero que iría para el campo. Convocando una mesa de donantes para cofinanciar la reforma agraria en Colombia. Además, el presidente Gustavo Petro habló de la baja del dólar en Colombia. Dijo que esto tiene varios fenómenos, uno de ellos, las elecciones en Estados Unidos, pero agregó que es un fenómeno que con un estornudo puede subir o bajar el dólar. En París, Luis Eduardo Maldonado, Noticias Caracol. Asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta pasa pa un break, aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. Por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet. Pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Treat yourself to the aroma of Beep Calming Vanilla Air Freshener. Unwind with the luxurious scent of Beep for a happy, healthy home. Anochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. Abo tin un talento pa make-up? Wèl, esaki ta bo oportunidat pa demostrá kon bunita bo ta make-up i haña e chèns di gana premionan atraktivo di Wow Kosmétika. Kon pa partisipá ta masha fásil, manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registrá i lo bo tin e oportunidat di demostrá den magia di Pasco bo soft glam look kual ta un look simpel i full glam look kual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e kara bunita di magia? I kla pa kuminsá ku nos invitadonan pa e dia di awe. Nos ta akinan bibo i direkto for di Sentro di Hóben i Famia. Pa nos un plaser. Den mi man mi tin un foyeto ku tin seis blòki i nos ta bai papia di kada un di e blòkinan aki. I nos ta kuminsá ku e promé ku ta di parti di Fundashon di Nos Muchanan. Huntu ku mi mi tin Micheline. Micheline, bon dia. Bon dia, Ivan, Contento con di ta wak bo bai? y atrobe. Awe nos ta casi den bo cas. Si, si, si. Esta? Correcto. Hopi Nos great, one hopi great. Nos one tin un stop tema shop. hopi interesante pa conversa awe di dje. Recientemente na Cas Tantin boso ta tin un actividad especialmente pa nos muchanan. Caminda e concentracion hopi, hopi importante ta e responsabilidad cu nos como mayor tin na educacion y lanta Nos yunan. Pa nos ta un placer un biaha mas, Micheline, bon bini den e show. Danki. Di berdad, na djamdomingo cu a pasa a tuma luga nos prome actividad, dus e parti Lanta bo yu den un ambiente safe y amoroso, dus mane cu Ivan a menciona, e bouwsteen number uno. E dia ei tabata pa enfoká, por ehèmpel, e aktividat tabata yama, a ta yama eigenlijk Back to the Future. Dus nos ta, por ehèmpel, bai bèk den pasado, wak kon e opvoeding di ántes tabata, kiko e muchanan, kon e muchanan tabata para òf wòrdu mirá den opvoeding i kon nos ta trata opvoeding awor, dus edukashon di nos yu. Dus e intenshon tabata mirando ku Kas Tantin tin un konsepto tòg di ántes, e kas si e ta un museo, dus e ta el a wòrdu konservá manera ku el a de entre diesnuebe binti pa diesnuebe trinta, si mi no ta hera, sòri. Dus ku e konnan kon e muchanan por ehèmpel tabata nan posishon tabata den kas. Dus por ehèmpel ta tin un sala, por ehèmpel, ku ántes nos sa kasnan ta tin dos sala i por ehèmpel un sala VIP manera nan ta bisa ku ta por ehèmpel pastor, presidente òf un hende. Sala bo mag sinta den dje. Korekto, mucha no ta mag di sinta den dje. Dus ta bisa bo kaba e posishon di e mucha ku eigentlik Ya, e no tin e esencia di sinta einan, pasobra ya bo no ta un hende, si nos tin cu bay pone den palabra fastioso, no ta hende importante, corecto? Dus of e antes tin e casnan cu tin e cashi glasnan cu ta wara tur e glasnan special pa invitadonan so, dus anto hendenan di cas tin cu bebe di poti e muchanan tambe, dus ta bisa hopi caba di con opvoeding di antes tawata, cu muchanan no ta tin hopi opinion, nan no por a duna nan opinion antes y compara awendia hopi mayornan ta bezig ta haci nan best pa bisa hey bo sa dus mi ke scucha mi yu tog paso kico a bin prueba ta cu mayornan cu hopi di nos a nos ta den generacion cu antes nos no por a bisa mucho cos mane ami ta hende grandi bo ta mucho chikito dus si abo E mucha no mag ta sinta den conversacion di hende grandi. Corecto, corecto. Anto esey ta e mesun muchanan por ehempel cu ta crece y nan ta haya dificultad eigenlijk pa para pa nan mes Pa bisa nan opinion of semper nan mester di otro hende pa hasi e parti akinan pa nan. Kon e kon e muchanan mes a van op esaki experienciando dunando naturalmente e informacion na nan pa nan por comprende kico ta pasando? Si, e muchanan a nan ta ta impactante el a impacta nan ora mi ta ta splica nan e parti por ehempel kon educacion di otro muchanan tabata antes por ehempel di nan mesun mayornan nan cara ta ta gewoon nan ta ta trek nan cara mane pero kon esaki por ta? Dus nan no ta kere ku den e era ei tabata asina, pasobra awendia ban bisa no ta ku nan nan ta mas privilegiá, pero sí nan tin akseso na hopi mas, por ehèmpel, un mundu mas open, ban bisa por ehèmpel asina, ku eigentlik ántes nan mayornan no tabata tin. Dus, por ehèmpel, nos splika nan tambe tin muchanan ku ta drumi riba flur, anto awendia eigentlik esei no por. E muchanan ta ta nan a vat e op hopi, kon ta bisa? Hopi shocking. Esei tabata nan reaccion y tambe nan ta mane wow, dus di berdad nos nos educacion ta otro. Dus nan ta sinti toch cu nan ta privilegia compara cu nan mayornan. Siendo profesional den e tema aki, por cierto Micheline, nos ta bisa y mi por magina cu tin mayornan cu ta wak y mayornan grandi cu ta combina nos wak nos show, nan ta bisa pero temponan ey Nos yunan ta diferente ku awe. No tin tantu kriminalidat, no tin tantu bochincha, kosnan te lanta ku rèspèt. Si e mucha hasi mala mucha e ta haña dos dos mèp, dos wanta, òf e ta haña un faha. Awendia tur eseinan no ta posibel mas. Dus kon kon boso punto di bista ta awe komo profeshonal den e área aki? Wèl, Antes no tabata tin medionan social, no tabata tin, por ehempel, ta hunga un rol awendia cu tin medionan social y tin, por ehempel, journalistanan cu ta publica tur cos. Antes mi ta sigur eseinan tabata existi, ta djis hende no tabata saca e e informacionnan aki afo pa motibo di berguensa of con cu pasa ta keda den famia, dus no ta busca ayudo, por ehempel, e con e ta worde mira como tabu. Dus nan ta wak ku, por ehèmpel, esaki ta kono nos tin ku solushoná den famia. Miéntras tanto, e fundashonnan ta awendia ta eksistí eigenlik pa kana kubo den trayektoria di edukashon di bo yu. Dus tambe ta pa kòrda mayornan ku anos ta papia riba e bouwsteen number un, speshalmente Fundashon Respetami, si ke men lanta bo yu den un ambiente safe i amoroso, tambe ke men ku bo ta para habrí pa buska informashon, por ehèmpel, si bo ta sinti kosnan no ta bai bon na kas. Dus mirando ku tòg e bo kas ta e, por por ehèmpel, e kaminda ku e mucha ta siña desaroyá su mes i ta siña wak di den su ambiente kiko ta wòrdu hasí, anto di enan e ta tuma, anto e ta sigui kana kuné. Eksakto. Nos ta na e promé blòki ku ta papia di lanta bo yu den un ambiente safe i amoroso. Korekto. Dus. Kiko ta pasa ku e e parti einan? Hopi biaha hende ta pensa lanta bo yu den un ambiente safe i amoroso, ke mende por ehèmpel e mucha tin dak, kuminda i paña, esei ta tur kos. Pero lanta bo yu den ambiente safe i amoroso tambe ke mende ku bo ta einan pa e mucha, emoshonalmente disponibel pa e mucha tambe, ku por ehèmpel bo por komuniká ku e mucha kiko e ta sinti, kon a bai ku bo dia, kiko ta kosnan ku ta interesá bo òf skucha e mucha su opinion. Dus hopi biaha nos ta pensa, oke, ta kubri e parti físiko, pero e parti emoshonal ta keda un banda. Nos no ta, nos no ta ei pa punta dede na mayornan, pero sí nos ta bisa mayornan semper tin ayudo. I e ta bin tambe bèk, hopi di nos no a haña e parti emoshonal. Dus kon bo ta bai duna algu ku bo nunka no a haña? Dus bo no sa kon pa duna e bèk na bo yunan. Dus tambe nos ta haña nos ku e parti einan. I tambe sin konta afó, awendia tin kosnan ta birando karo, dus mayornan tin ku traha dos trabou òf nan ta bin èkstra kansá i nan no tin tempu pa duna e parti einan, pasobra nan mes no ta emoshonalmente presente pa por tuma esei na. pa nan yu. Boso ta boso organisashon ta yuda mayornan den e kaso aki ku tin un ke otro situashon ku nan ke buska un ayudo, un konseho, un informashon. Kon boso ta atendé ku esaki? Oke, anos Fundashon Respetami ta enfoká riba e parti prevenshon di tur forma di abuso i negligensia di mucha. Sigur esei no ta bai lòs tampoko di e parti ban bisa si bo mester di edukashon, mane por ehèmpel edukashon di bo yu ta bai mara huntu ku Prevenshon di abuso di mucha. Una bes bo ta hasiendo e parti aki bon, bo no ta yega na e parti di abuso di mucha, bo no ta kometé esaki. Dus sigur ku si, si e mayor tin mester di un konseho òf e mester djis un hende pa papia kuné, semper lo tin tienda di edukashon òf fundashon pa nos muchanan, di kual por sierto un djis nan lo elaborá mas di e parti aki. I tambe por aserká Sentro pa Hóben i Famia. Dus por ehèmpel bo ta haña mayornan ku tin diferente pregunta riba diferente área, kaminda ku nan ta bisa okey, dus akinan e fundashonnan ta sinta, dus nan por pasa I nan ta haña kada hende ku ta nan tin ekspertisio riba e área ku lo yuda nan e momento einan. Bo sa, hopi biaha nos nos muchanan ta bai skol i nan ta mira, nan ta den omgeving di otro muchanan i e kombersashonnan aki ta masha normal ku entre nan tambe nan ta papia. I i i entre nan tambe nan ta bisa, bo sa, ami ta asina aki na kas, ami ta asina, anto despues kiko ta pasa nan ta bin praktiká esei na kas. Anto bo ta haña e mayornan ku tin biaha tin ku deal ku e situashon aki. Kon kon en prinsipio esaki ta influensiá e tratamentu di e mayor ku e mucha? Oke, normalmente na kas nos ta bisa semper mayornan ta pone e fundeshi pa e mucha. Fundeshi ke men tambe bo ta implementá, nos tur ta nos ta yama nan norma i balor i tambe kiko ta e prinsipionan abo tin ku bo yu. Dus bo ta papia kuné, bo ta open kuné. Ban bisa por ehèmpel si bo ta wak bo yu ta aktuando di un manera ku por ehèmpel Bo no bo no ta familiar kuné, e ta keda na abo komo mayor pa habri un kombersashon ku e mucha. Hopi biaha mayornan ta pensa ku e kombersashon mester ta algu bo mester plani'é. Tin biaha kombersashonnan no ta bin planiá, nan ta bin hopi biaha spontaneo. Dus, por I ehèmpel, semper bo bo ta. mester kla pa kontestá. Sí, sí, Komo mayor. korekto. Dus e ta bin spontaneo. Por ehèmpel, ta manda, hey, pero awe mawá bo a hasi tal kos, por ehèmpel, bo a aktua di tal forma, kon bin? Anto por ta ta bai konta bo, hey, pero un tal mucha a hasi esaki. Dus e ta algu spontaneo, pero e ta krea tambe un laso di konfiansa entre abo ku bo yu. Tambe kual ta, por ehèmpel, bo ta lanta bo yu den un ambiente safe, e ta sinti safe, por ehèmpel, pa papia i e ta amoroso. Dus bo ta mustra e mucha ku bo tin empatia, bo tin kompashon i bo tin amor p'e. Eksaktamente, i e ta duna bo e bèk. Korekto. Tarde òf tempran. Sigur ku si. Sigur, sigur. Micheline, hopi, hopi danki i pa nos a sera e segmento aki, bo mensahe pa awe. Wèl, mi mensahe pa awe ta, sigur ku si, e siman aki nos lo tin yen programanan di, por ehèmpel, e siman di lantamento di mucha. Please bishita e Facebook pagina di Sentro pa Hoben i Famia, kaminda lo tin e schedule poni kiko ta e aktividatnan ku lo tin e siguiente simannan. I nos ta invitá mayornan, pero no solamente mayornan, pero tur hende ku ta involukrá den e lantamentu di e mucha, por ehèmpel e por ta un omo, e por ta un wela, un welo, pa por fabor bishitá esaki i sigur ku sí, un ta yuda otro na informashon. Fantástiko. Esaki ta nos promé invitado, nos a atendé e promé blòki for di henter e vishon pedagógiko ki aki di Aruba i nos tin hopi mas pa konta bo. Dje sigui rato bibo i direkto for di Sentro Hóben i Famia. Nos ta bèk. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi. Awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Gana premio instantáneo kada siman LG TV di 55 inch kada fin di luna ku Gillette. Prepará pa temporada di futbòl, eksperensiá un exceptional shave. Partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di Gillette, inkluyendo bo mashin di feita preferí òf un cartridge, i bo ta in! WhatsApp bo resibo original na 594 58 60 òf deposit'é den e kahanan promoshonal na Punto di benta participante. Score more goal with Gillette. Pa mas informacion bishita Facebook page di Compra Limited. Di Sentro pa Hoben i Famia. Nos ta contento di ta akinan awe di contribui tambe na caminda pa celebracion di derecho internacional di nos muchanan y tur locual cu nos pais Aruba ta haci pa nos muchanan y ainda tur locual cu nos falta pa haci pa nan pasobra e realidad ta cu nos tin asina hopi plataformanan y fundacionnan pa yuda y trece e parti preventivo dilanti pero nos como mayor como comunidad tambe tin cu duna di nos banda. I pa nos sigur ta un honor i plaser di kompañá Sentro pa Hóben i Famia den nan selebrashon e siman aki di dos aña eksistensia i di bèrdat nos ta sinti nos mes orguyoso di fundashonnan ku ta uni huntu pa un solo meta, lanta nos muchanan den un forma adekuado, den un forma di amor i kariño. I awe Yvonne ta huntu ku nos, nos ayera tabata tin un aktividat na Kooiman, kual por sierto tabata un éksito rotundo i ohalá den futuro nos por haya mas kompanianan ku ta hasi un dia di famia, un dia ku muchanan por ta na pia di trabou di nan mayornan, wak kiko nan ta hasi, laga nan tambe eksperensiá e e e parti di e sfer di trabou di nan mayornan i sinti orguyoso di nan mayornan. Yvonne, danki awe un bes mas i pa permití nos ta akinan huntu ku bosonan den e selebrashon na kaminda pa bosonan tambe selebrá dos aña eksistensia. Welkom Shomara y welkom nos mainta. Pa nos ta un honor pa tin boso den nos cas, pa hunto cu nos celebra e siman aki y para keto, para keto na e rol di mayor, para keto na e trabao importante cu tin pa nos derechonan di nos muchanan y pa nos dedica e siman aki pa Konsientisá i kompartí ku mayornan tur e aktividatnan ku nos a pone, nos a organisá i nos kere invitá e mayornan tambe pa asistí paso aktividatnan tin. Hopi tambe. I ayera bosonan ta tin su na Koeman. Kon esaki a bai? Sí, ayera tabata pa nos tabata un plaser pa tabata den kolaborashon ku Kooiman. Un kompania ku habi su portanan. Nos a bai ku un proposishon chikitu, el a bira un proposishon di ful un dia. Unda ainda nos por a ofresé dos pa tres workshop. na e empleadonan di Kooyman. Nan tabatin oportunidat riba un forma kreativo pa siña riba e punto básiko number dos, ku ta apoyo positivo, guia i pasa tempu huntu. Risibí tools, informashon, pregunta, a kompartí vários tips ku nan i nan a apresiá esaki masha hopi mes. Awe mainta ainda mi a tende e feedback ku nan tabata sumamente kontento, esnan ku no a asistí a haya esei hopi erg. Nos ta priminti nan ku nos lo tei bek anytime ku nan yama nos i asina nos tei tambe pa otro kompanianan pa nos tei na pia di trabou pa ofresé nos nos charlanan. Parti mèrdia nos tabata tin e Bring Your Kids to Work Day. E siman aki a kai un poko fastioso, nos a komprondé ku tin vários skolnan ku tin CP, proefwerknan, anto esei a hasi ku algun muchanan no a asistí. Pero esunnan ku tabata tei tabata tin un ròntur kompletamente dor di Kooiman a haya informashon kiko nan mayornan ta hasi, kiko e kompania ta ofresé. Banda di esaki nan haya un trit di e kompania i pa sinku or nos a sigui ku un workshop, e workshop popular di Kooiman unda ku mayornan huntu ku nan yunan por a haya chèns pa pasa tempu huntu, duna otro kompliment hasiendo un tayer di traha un obra Cu nan mes por a hiba cas despues. Esaki ta algo bunita di berdad pasobra no ta hopi compania ta haci esaki, pesey petje af tambe pa Kooyman por cierto cu haci esaki y otro companianan cu por sigui ehempel tambe di kico ke men stimula tambe mayornan pa ta miho mayornan. Nos yu no ta perfecto pero nos por ta un bon mayor, nos por lucha pa nos muchanan y aki ta unda ke compania kinan a habri su portanan permiti tambe fundacionnan Drenta, duna informashon, kompartí ku e mucha, laga e mucha wak kiko su mayornan ta hasi, pasobra ta algu grandi pa nan eksperensiá na pie trabou di nan mayornan. Sí, i nos tambe tabata tin, tur e fundashonnan tabata tei presente ku nan mesanan ku informashon. Nos ke gradisí tambe tur e públiko ku a pasa. Nos a risibí bários personanan ku a pasa na tur e mesanan pidi informashon, hasi pregunta. Traha cita, dus nos ta contento tambe cu e comunidad di Aruba cu a asisti ayera den Kooiman y tambe a haci e preguntanan cu nan tawata tin. Banda di esaki nos a parti un tasje cu tur e informacion cu tin di tur e fundacionnan y nos a spera cu nos a ekipa e compania aki completo. Mayornan sa awor unda pa acudi, si nan tin pregunta nan sa na cua fundacion nan por acudi pa cua pregunta y asina nos ta sigui henter e siman na otro actividadnan. Y den celebracion tambe di dos aña di existencia Yvonne caminda netamente e centro ki nan ta fungi cu diferente shete pa ta exacto fundacionnan hunto ta traha pa bienestar di e mucha, di e famia. Y esaki ta algo bunita pa bosonan wak bek dos aña Di éxito, Yvonne. Sí, nos ta, e aña aki mi ta bisa dos kos. Nos ta selebrá e dos aña e siman aki atrobe i nos ta kontento ku e aporte, nos ta kontento ku mayornan ku a like nos Facebook page, ku ta vòlg tur e workshopnan ku tin regularmente, ku ta asistí na e workshopnan aki tambe. I banda di esaki, ya, e aña aki ta e sinku aña di selebrashon di e Siman di Lantamentu di Mucha. Tambe nos a skohe pa en bes di un aktividat e aña aki nos a bai pa sinku aktividat. Durante ful e siman kada fundashon tin su aktividat i asina nos ta krese. Mi ta kontentu ku e kolaborashon, mi ta kontentu ku Tur fundashon ta mira e meta ku nos tin e mesun meta komun. Mi ta mi ta gradisí tambe e plataforma su banda di e komishon Vishon Pedagógiko e e tim ku ta den Sentro pa Hóben i Famia tin ful un plataforma grandi di organisashonnan ku tambe ta sostené e trabou na momento ku nos pidi nan nan ta yuda nos i nan tei tambe ku charla ku tópikonan ku nan tambe ta spesialisá den dje, ku nan nos ta nos ta reuní un bes kada tres luna i na momento ku nan tin aktividat tambe nan ta trese esaki padilanti, nan tin presentashon tambe nan ta pidi esaki. E kolaborashon ta sigui, Xiomara, nos a kuminsá, nos a sembra un simia i nos ta ya, nos meta ta pa sigui krese, stimulá e trahamentu huntu i Mi ta kere asina nos ta yega na e mayornan eyfo, na e komunidat eyfo, ku no por bisa ku no tin informashon, pasobra nos t'ei i nos ta purba. ta mas pafó e aña ku ta bin nos ta bai ta den barionan, nos ke bai ta outreachen, nos ke bai ta na pia di trabou, nos ta pidi kompanianan ku ta deseá pa nos stay na pia di trabou ku nos charlanan pa nos stay seka e mayornan pasobra nos sa ku e ta un trabou I e ta kosta hopi pa e mayornan sali despues di trabou pa bin charla. Nos ta willing pa bin na pia di trabou tambe ku tur informashon i ku e topikonan ku nos tin. Dus mi ta sumamente kontento, satisfecho i no ku hopi metanan tambe grandi pa binti 23 nos sigui. I esei ta e parti importante ku tur e fundashonnan ta uni, pasobra union ta hasi forsa i bo tin ku traha ku tur pasobra pa kada un famia tin un nesesidat i nan mester tin un kaminda ku nan por yega i haya informashon, kisas asta nan por haya un guia i esaki ta netamente pakiko e fundashon akinan tambe plataforma wòrdu hinká den otro pa tur e fundashonnan traha huntu akinan na Sentro di Hoben i Famia. Mi ta hopi orguyoso di bèrdat di tur esnan ku awe lo ta den programa aki rato nos tin mas di ekspertonan invitadonan di kada un fundashon ku lo trese dilanti nan punto básiko tambe di lantamentu di mucha. Esaki ta algu di aplaudí Yvonne i atrobe den nòmber di Telaruba nos mainta di awoki kaba pabien i ku boso sigui hasi e tremendo trabou akinan. Danki Xiomara, danki pa boso tei tambe serka nos. Danki pa yuda nos promove nos actividadnan y nos ta spera cu nos colaboracion cu boso tambe por sigui mesun gos den 2023. Danki. Hopi danki Yvonne, di berdad nos ta hopi contento di ta akina un bes mas pa asina nos tambe haci nos aporte na comunidad di trece informacion, traha riba e parti di prevencion, traha riba e parti di guia nos mayornan, pasobra ningun mayor no ta perfecto, no tin un handbook pa esaki tampoco, bo no ta nace cune, pero na caminda si bo por haya hopi conocemento, conocemento ta yuda bo Pa asina bo por lanta muchanan bon den nos komunidat. Aki rato nos tin mucho mas pa bo kinan na Sentro pa Hoben i Famia, en konekshon tambe ku Dia Internashonal di Derecho di Mucha, mas na selebrashon di dos aña. Aki rato nos ta bek. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. Abo tin un talento pa make-up? Wel, esaki ta bo oportunidad pa demostra con bunita bo ta make-up y haña e chens di gana premionan atractivo di Wow Cosmetica. Con pa participa ta masha facil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registra y lo bo tin e oportunidad di demostra den magia di Pasco bo soft glam look cual ta un look simpel y full glam look cual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Nos ta kla, Aruba, abo ta kla? Aruba Kaizen Soca Monarch Festival ta drenta bario. Musica lo ranca sali 12 di november na e prome anochi di pre-finals den centro di bario Dakota. E di dos anochi lo ta 19 di november na Playa Pabou y e di tres anochi lo ta 26 di november den centro di bario Brazil. Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. Hey, e pre-finals di Kaizen Soca Monarch lo tembla bo bario. Dianan 12, 19 y 26 di november. Cumpra bo ticket via pay.away of na Citgo Boulevard, Citgo Ponton, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di 50 florin. Y ticket pa cada un anochi lo ta solamente 20 florin. So, people get ready. It's the Kaiso and Soca Monarch Pre-Finals y den Barrio. Here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Dos Band'i Placa ta un presentacion di Island Finance. Bon bini na nos mainta. Na Aruba nos conoce mas o menos un 9.189 persona cu un desabilidad fisico, segun censo 2020. Esaki ta sin conta personanan cu un limitacion mental. Na 2015 a logra pa haña un job coach specificamente pa Aruba, caminda na personanan di 16 aña bay ariba cu tin potencial pa traha tin e oportunidad pa drenta e mercado laboral. Esaki pa medio di Fundacion Trampolin pa Trabao. Awe nos tin señor Lionel Romnet di Trampolin pa Trabao cu ta un job coach pa personanan cu limitacion cu lo bay conversa un poco cu nos sobre su tocante su experiencia cu personanan cu limitacion den e mercado laboral. Bon bini Lionel. Thank you for the invitation. Afe dia cu boso establece Trampolin pa Trabao, cuanto persona mas o menos a logra haya un trabao y ki tipo di trabao nos ta papiando di djele? No, for e ora cu nos a cuminsa, eigenlijk Trampolin cuminsa 2009, pero e job coach mes a yega 2015, dus for e ora cu e job coach a yega te cu awoki, nos a plaats mas o menos 61 hende den of un uitzendcapaciteit of den un vaste betrekking. Wow, awo kiko ta e aspectonan cu boso ta considera ora di bay ban bisa pone ban bisa un cliente di bosonan den e mercado laboral? Con boso ta haci si nos por bisa match eigenlijk un persona cu e organisacion of e compania? Prome aspecto ta e cliente mester ta job ready. Zeker men mester tin un par di cos cu e mester por haci riba su mes. Un di nan ta mi ta semper mi ta proba di wak si nan por yega nan trabou riba nan mes. Pasobra esei ta un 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 issue cu hende cu no tin limitacion mes ta haña cune. Fuera di esei, esei ta un banda, dus e cliente mes ta cla p'e. E otro banda mi tin cu hopi bia mi ta asesora e dunador di trabou. Den mi conversacion cu nan mi ta puntrando nan kico nan mester, kico nan kier, pasobra nan ta puntra si mi mester di un hende, pero ki sort di hende bo mester, kico e hende ei mester por. Pasobra pa mi, mi clientenan, nan por ta bon den un par di cos y por ta otro cosnan no, pero si ta net loke abo mester nan ta bon den dje, then it's a perfect match. Awor, kico bo bisa basa riba e experiencia? Bo wak e demanda den e mercado laboral a bira mas of nan a bira hopi mas habri pa por tuma personanan cu limitacion na trabou? Den e añanan ku nos ta bezig na kuminsamentu ta un tiki fastioso, pero mi ta kere den tur e añanan ku a pasa nos a duna hopi presentation, nos a hasi hopi aktividat pa pa mustra pueblo di Aruba ku e hopi di nos klientenan. tin hopi talento i mas kapasidat ku nan mes ta pensa. Anto mi ta kere den tur e añanan awoki por fin nan ta mi ta ripará ku hende ta haña nos number mas lihé, nan ta yama tòg pa puntra, nos tin nos nos partnernan ku tambe ta yuda promote nos. Anto asina ei mi ta kere poko a poko nos a kuminsá yega na e punto ku awoki nos nos no tin ku ni yama nan dje hopi ei, nan mes ta kuminsá yama pa wak bo tin hende pa mi, bo por yuda mi ku tal tal kos. That's the nice part. Awo e e beneficionan mi ta supone cu e e compania ta comparti cu bosonan tambe y e cliente. Segun boso experiencia boso ta wak beneficionan pa e compania pero tambe cu e clientenan ora nan por forma parti di e mercado laboral? Sigur. Un, loke mi ta bisa tur dono di trabou ora mi mi trece un cliente eigenlijk e idea ta pa e cliente rindi. Dus nan nan tin cu haci Nan tin ku tin un balor. Dus bo sa mi no ke pa niun dunadó di trabou pensa mi ta dun'é un trabou pa bo sa mi dun'é un trabou. No. Mi klientenan ta bai pasobra nan ke traha. Dus nan ke sinti nan mes balorá. Nan no mester di plaka òf lanta nan man pa haña plaka asina. Nan ke sinti ku nan bal algu, nan a traha p'e. Ora bo tin esei, esei ta e konan mas bunita ku ami ta buska den mi klientenan. I mi ta kere tur dunadó di trabou ora nan wak nan asina nan ta pensa ok eseinan un hende asina mi mester. So for me that's interesting. Awo fe banda di e cliente ne e con boso experiencia ta mi ta supone nan ta comparti esaki cu bosonan ora nan cuminsa haña entrada nan cuminsa haña cuminsa haña placa con nan ta sinti kico ta e emocion y nan ta siña con pa maneha e placa ey tambe? Esei ta un aspekto ku nos ta bai kuminsá pone un tiki mas atenshon na dje. Tòg mi tin hopi kliente ku ta òf biba na kas òf nan ta biba bou di guia. Dus nan tin hendenan ku ta kuida nan i nan plaka. Pero esunnan ku ta biba riba nan mes, ya, bo ta ripará di biaha. Nan a kobra, nan ta kontento, nan ke trit. Esei ta e promé ku nan ke hasi, nan ke trit. Anto ami semper ta bisa nan kòrda trit na kas tambe. Pasobra nan ta asina kontento, dus mi ta bisa nan wak esei ta e promé kos nan bo ta ripará. E otro banda ta ku nan por kumpra nan mesun kona. Hopi bia mi ta sinti yammer pasobra tòg tin nan, ora bo konosé e klientenan bo ta ripará nan ta mes normal ku nos. Por ta nan ta funshoná tiki diferente, pero nan tambe ke kumpra un kashon òf un kamisa òf nan tambe ke bai movies òf bai restaurant ku nan girlfriend òf boyfriend. Dus bo sa bo ta bira kontento ora bo ripará ku nan lo por lo por sikiera hasi un kos chikito. Wow. Awor, pa finalisá, nos no tin muchu tempu mas, Lionel, kon Fundashon Trampolin pa Trabou por yuda pa por desaroyá inklushon laboral, kual boso ta ta hasiendo kaba, pero kiko ta e planes pa futuro pa lokual ta fundashon mes? Loke nos nos tin planeá pa bai hasi souiso ta organisá mas meet and greet ku kompanianan. Esei nos ta hasi ku nos partner Flexo. Dus nos ta bai invitá kompanianan, mi ta bai hasi un presentation. Awor ki den e añanan ku a pasa nos tin hopi success stories. Dus eseinan ta esunnan ku bo ta purba di splika òf mustra òf ilustrá na tur esunnan presente i bo ta spera ku un par di nan ta bisa bo sa I'm ta habrí, I'm willing to try it. Anto esei ta loke nos mester. Dus esei ta nos plan, esei a funshoná bon den pasado i awor ku nos ta bai sigui atrobe pasobra nos a wak ku e ta duna bon resultado. Masha masha danki Lionel i den ekonomia añadí balor ta hopi importante i seguramente nos personanan ku limitashon ta añadí balor Suficiente pa nan mes pero mi ta kere pa tur hende rond di nan. Masha danki. Thank you. Dos Bandi Plaka ta un presentashon di Island Finance. Y nos ta bek bibo y directo for di Centro Hoben y Famia caminda nos ta bay conversa cu un de otro blokinan cu tin den henter e desaroyo di educa y lanta nos yunan. Cu ta un de parti Sea Realistico. Con realistico? Nicole ta bay conta nos. Nicole, bon dia. Bon dia, con Bon ta bini bay? ta di Centro di Educacion. Tienda di Educacion. Tienda di Educacion. M'a lubida, bo bay na un tienda, caminda bo ta, aha, mi ke reki, mi ke e tal educacion, bo ta djis pik'é for di Sí, reki. correcto. Djis pone un tiki sucu, tiki salo, Pone un tiki kla. cor riba dje, e bo lista ta kla. Ja, Con bay, correcto. Nicole? Bon dia, bon bini den e programa. Danki. Conta nos, con realistico nos mester ta den lantamento di nos yu? Ya, nos tin e bloki sea realístiko paso e ta algu hopi importante. Hopi biaha nos ta asina drùk no den den hasi e kosnan. riba un dia ku mester wòrdu hasí, bai trabou, hasi kompras, kushiná, yen kos ku mester wòrdu hasí. Anto den tur e drukte ei tin biaha nos ta lubidá un tiki unda nos yu ta den su fase di desaroyo. Anto tin biaha e ora en bes di ahustá na e nivel di nos yu, nos ta keda den e pensamentu di pero ban, nos tin ku hasi esei òf esei tin ku sosodé, no? Anto e ora bo ta lubidá di para keto na kiko e kapasidatnan di bo yu ta òf kiko su limitashonnan ta. Anto e ora tin biaha nos ta pidi nèt un tiki di mas di nos yunan. Dus p'esei e blòki Sea Realístiko e ta pa bo para keto komo mayor na kiko ta realístiko pa bo yu. Paso tur mucha ta diferente, tur famia ta otro, anto e ora nos no por spera tin biaha ku nan por delastra un kos ku anos ta pensa nan mester por. Sa hopi biaha bo ta haña asina ki ke mayor manera ku bo a konta e e mayor tin hopi su Bon, e ta traha awendia, mami ku papi tur dos ta traha, nan ta yega kas hopi biaha kansá ku e strès di trabou i e mucha kisas tabata na un pasadia òf e tabata na wela òf e ta na un skol di pa trae mèrdia i ora ku e mayornan topa na kas e momento ei hopi biaha no tin tempu pa e yu. Anto e ta un parti hopi importante den desaroyo di e mucha. Sí, korekto. Esei ta bèrdat. P'esei e ta bon pa semper pasa tempu eigenlijk ku otro òf traha tempu pa otro pasobra e ta hopi importante pa bo bond ku bo yu, dus pa e konekshon entre abo ku bo yu. Paso anos ta bin for di punto di bista di si bo tin un bon bond ku bo yu, anto bo ta keda traha riba dje dor di traha tempu pa otro, semper e ta bai ta mas fásil pa bo ta realístiko den lokual ku bo yu por òf kiko nò. Pasó konstant bo ta wak su desaroyo pasó bo ta pasa tempu huntu kuné i bo sa unda e ta. Den den e e parti realístiko bo ta pone e reglanan ku bo tin ku bo kier pa bo yu lanta den dje. Awor ta bin e parti ku ora ku dor ku bo ta traha e e e yu ta den bond ku e wela òf ku e e e personanan ke ta seka dje ku tin otro tipo di regla i kon esakinan ta bai bòts ku otro ora e yega kas. Esei ta un kos ku ta pasa hopi. Den esaki nos ta konsehá mayornan pa purba di keda den bon konekshon ku tur esnan ku ta wak pa bo yu. Esei ke men si wela ku welo òf tanchi, esun ku ta wak pa bo yu mas hopi banda di abo mes, nos ta yam'el un co-ouder eigenlijk. Dus sea ku bo ta wela òf welo, si abo ta wak pa bo nieto òf nieta òf subrino, no, primo, no ta nada, bo ta wak p'e kasi tur dia, ya kaba bo tin un otro ròl. Esei ke men ku bo tin ku bai den komunikashon ku otro den bienestar di e mucha. Paso pa e mucha e por ta hopi confusing, e por konfundí un ku otro si Tur caminda e ta bay haya algo completamente diferente. Un tiki diferente un ta nada. Pasobra ta siña cu no ta tur hende ta mesun cos. Bunita, pasobra nos tur ta diferente. Pero e reglanan grandi semper mester t'ey. Awor e e e wela of e persona grandi ke ta seka dje ta tin otro generacion. Ja, tambe A tin otro tipo di regla. Y awor aki mirando e e muchanan cu ta lanta awendia tin un otro ambiente, un otro tipo di regla ta bin. Con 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 ta atende cu esaki? Esaki ta un un dificil, ta berdad, paso tin full otro cosnan andando awor akinan den e bida di nos muchanan. Anto e esun di mas grandi ta uso di social media of internet cu cosnan asina. Dus den esey e ta bon pa wanta otro bon informa atrobe kico e regla ta tocante di Telefon, uso di telefon, uso di cierto appsnan. Make sure cu tur hende ta consciente di kico si por y kico no y te unda bo yu mag di bay segun boso famia eigenlijk. Pasobra atrobe tur hende ta diferente, no? Tur hende tin diferente regla. Unda tienda di educacion ta bay hunga un rol den e situacion aki? Wèl, si un mayor bin serka mi, paso mayornan ta traha sita por ehèmpel ku mi, nan ta bin papia ku mi akinan na ofisina, sentro mes, anto nan ta bisa mi ku esaki ta un issue, anto ora mi ta bai wak huntu ku nan kiko eigentlik nan lo deseá. Anto di nan, for di nan deseo, djei nan mi ta bai traha huntu ku nan pa yega na lokual ku nan lo kier yega na dje huntu ku nan yu. Dus e ta. Nos mayornan ta konsiente di e e trabou ku boso ta hasiendo? Bo sa hopi sí, pero ainda tin mayor ku no ta konsiente ku nan por yega serka nos ku kosnan asina tambe. P'esei ta leuk i great ku nos por hasi programashonnan asina òf partisipá pa informá nos komunidat ku nos ta ei pa nan, anto ku nos por yuda nan den kualkier kos ku tin djaber ku e lantamentu òf kriamentu di mucha entre sero te ku diesocho aña. Eksakto, p'esei nos ta akinan, pa asina ki nos por ta un vehíkulo, pa asina ki trese boso informashonnan ku bosan tei, ku no tin mester tin miedo i no bèrgwensa, pasobra hopi hende kisas ta pensa, ai no, Kon mi ta bai sinta dilanti un otro juffrouw? Kisas e juffrouw ta mas yòn ku mi, anto tòg ta bai duna mi e informashonnan ku ami no sa. Pero no tene bèrgwensa pa hasi e pregunta aki. Nicole, awe boso ta bai tin un programa spesial den oranan di atardi. Sí, korekto. E programashon ku nos tin awe ta pegá na e blòki di Sea Realístiko. E ta kuminsá sinku or, e ta kaba shete or i mei. Nos ta bai tin dos diferente aktividat, e ta bai tuma lugá na Neftali Park, ke men tur mayor ta wèlkòm pa bin ku nan yu òf nan nan yunan. Anto bo por partisipá e ora na tur dos aktividat. Abo mi ta skohe kiko abo ta gusta, ta bai tin un di Fundashon pa nos muchanan unda ku nan ta bai duna tips i informashon dikon e ta importante pa pasa tempu hunga ku bo yu. Anto ta bai tin un otro di sensory play unda ku nan ta bai duna mayor i yu kosnan leuk pa hasi ku bo por hasi na kas tambe, dus bo ta haya ideanan leuk tambe kon pa hunga ku bo yu i kiko bo por hasi. Den esun di Fundashon pa nos muchanan Tambe nan ta bai yuda e mayor hasi wega huntu ku bo yu na e momento einanan. Dus e focus ta pasa tempo hungando ku bo yu. Ademas ku nan por hunga pafó tambe, no? Pasobra tin e playground. Exacto. Kon, duna nos un poko ehempel di loke ku ta bai sosodé. Ok. Mi no ke give too much away pasobra e ta leuk, e ta leuk pa nan bin i descubri kiko e ta. Pero e ta bai ta, un di nan ta bai ta mas o menos manera wega di antes ku nos ta ta hunga ku man, no? Por ehempel. Anto ta bai tin un tiki kantamento. Anto den e sensory play, esei ta esun di Fundashon pa nos muchanan, den sensory play e ta bai ta mas kosnan ku bo ta hasi ku bo man. Dus kosnan ku bo por traha, ban pone. Ta haña falta di esei aki na Aruba? Dus e weganan entre mayor i yunan i sinta hunto hasiele? Mi ta kere ku, ya, manera nos a papia mas trempan di e drukte ku tur esei tin biaha nos ta take for granted kon bon e ta pa nos tur pa djis tuma un momento i hunga. E ta pa nos tambe bon komo adulto pasobra ta aproba ku ora ku bo ta hari hasi wega E ta djis yuda bo eigenlijk kombatí e strès ku bo por a sinti. Dus e ta un bon forma pa anda ku e strès tambe di di tur dia ban bonde. Anto bo ta pone ku abo ku bo famia tin un mihó salud. Mas bo hunga huntu, mas kontento bosonan ta bai ta. Fantástiko Nicole, asina ki nos ta kumpli ku e parti aki, un di e piedranan importante den trahamentu di e piramid eksitoso pa lanta bo yu den un forma sano, safe i ku bon edukashon i bon manera i rèspèt. Sigur sigur. Nicole, bo último mensahe? Join nos awe pa have fun ku bo yu. Fantasticamente. Danki. Cu esaki nos ta cera e parti ki e di tres bloki for di e piramid cu nos ta papiando di dje, e di cuater ta na caminda. Djis nos ta bek cu bo. Nos ta kla! Aruba, abo ta kla? Aruba Kaiso en Soca Monarch Festival ta drenta bario! Musica lo ranca sali diesdos di november na e prome anochi di pre-finals den centro di bario Dakota. E di dos anochi lo ta diesnuebe di november na Playa Pabou y e di tres anochi lo ta bintiseis di november den centro di bario Brazil. Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. E hey, e pre-finals di Kaiso en Soca Monarch lo tembla bo bario. Dianan diesdos, diesnuebe y bintiseis di november. Cumpra bo ticket via pay dot away of na Citgo Boulevard, Citgo Ponton, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di cincuenta florin y ticket pa cada un anochi lo ta solamente binti florin. So people get ready, it's the Kaiso and Soca Monarch Pre-Finals y den Bario, here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smith & Dorla's proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellaris Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellaris Casino VIP booth. Hombo! Cu Stellaris Casino si mi ta gana! Mas de nos mainta a bibi directo for di Wayaca na Centro pa Hoben y Famia. Nos hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos. Nos ta compartiendo hopi informacion y danki tambe na tur e fundacionnan aki na Centro. Nos ta haya sa hopi mas asina aki nos traha na vanguardia, nos sali na e benestar di nos muchanan y esaki ta en conexion tambe na caminda pa celebra derecho di nos muchanan. Dia Internacional di Derecho di nos Muchanan ta algo nos tur tin para keto y reflexiona como mayor, como pais Aruba, como comunidad kico tur nos haci pa nos muchanan. E parti di nos a sigui cu informacion riba e parti di e punto basiconan di educacion y lantamento di nos muchanan. Awe nos tin tambe hunto cu nos Monique di Wetterlijk Kruis, cu por cierto ta bay riba e punto basico number cuater, pero tambe nos tin papia riba un actividad cu lo tuma lugar dia diesshete cu ta mañan. Tambe nos lo conta bo di esaki. Monique, danki pa compaña mi y nos ta bay di biaha riba e punto basico number cuater. Asina mes, Xiomara, un felis mainta. Wit Gele Kruis tin e punto basico numero cuater. Mi ta bay splica si kico esey ta. Ta disciplina positivo. Disciplina positivo esey ta encera cu un yu ta desaroya su mes miho den un ambiente unda mayor conscientemente ta pone reglanan fiho. Esey ta hopi importante, Xiomara, pasobra nos ta wak cu esey ta haci hopi falta. Un bon comienso na e manera cu e mucha ta cuminsa crece, esey ta un punto hopi importante. Duna splicacion na un manera cla, ta reacciona adecua, responsabel y positivo ora e yu ta mustra un comportacion no desea. De forma aki di e di e bouwsteen numero cuater nos ta ilustra esaki den e actividad cu Wit Gele Kruis ta presenta mayan cu ta Feria Disciplina. Ki esaki ta encera Feria di Disciplina? Ok, den Feria Disciplina aki pa prome cu nos tin e actividad pa muchanan, dus e ta importante pa mayornan trece nan yunan, pero tambe nos tin nos mercado di informacion, informa cu unda cu tin diferente instancia, unda cu nos ta bay eigenlijk mustra na mayornan of duna como conseho kico ta disciplina positivo. Y den esaki tambe nos ta ilustra esaki bek den actividadnan unda cu e muchanan lo bay participa mayan na Club San Martin. Ki ora esaki ta tuma luga, Monique? Esaki ta mayan djueb djeshete, e ta di sinkor pa ochor na Club San Martin na Santa Cruz. Esaki ta serka di Wit Gele Kruis Santa Cruz. I esaki ta bai tin e forma kon ku mayornan por apliká disiplina, pero mi a gusta e palabra positivo. So hopi bes ora nos papia riba disiplina, e no mester ta ku zundramentu, e no mester ta ku agreshon, e no mester ta ku gòlpi, Pasobra kisas e forma ku nos a wòrdu lantá binti, trinta, kuarenta aña pasá no tabata e mihó forma. Hopi di nos kisas a haya, manera Ivana a menshoná ratu pasá, bo a haya wanta, bo a haya faha, bo a haya slòf. Eseinan maybe e tempo ei a funciona un rato, pero despues cu tempo a realisa cu esaki no ta e miho manera. Nos no ta bisa cu ta e manera fout, pero tin miho manera pa lanta un mucha y discipline. Tin miho manera pa pone regla, tin miho manera pa corigi un mucha. Y esaki ta netamente di un forma positivo. Ami ta kere hopi den papia y trece e amor dilanti, pasobra cu agresion, cu palabranan ofensivo, bo no ta yudando realmente e mucha. No, asina mes, Xiomara, un bon comienso entre mayor y yu ta un bon comunicacion. Y con bo ta haci esaki? Via di papia. Papia cu bo yu ariba topiconan cu ta dificil, pero tambe cu ta facil. Y preveni conflicto. Pasobra manera bo cuminsa grita, manera cu bo cuminsa straf, manera bo ta haya conflicto, bo ta haya pleitamento, bo ta haya gritamento un na otro. No, duna otro un chens pa nan por expresa locual cu nan ta sinti te na final. Entre mayor y yu, esey bo ta wak cu ta duna bon resultado. Pero na momento bo cuminsa pleita, zundra, grita, bo ta mira cu e mucha ta bay tin un comportacion no desea y bo ta haya wor ekinana cu ya, nan ta coy nan camina nan ta bay of nan ta huy fe cas y bo no por haya nan. No, un bon comunicacion ta e prome base entre abo como mayor y bo yu. Y papia, no tin nada malo den papia hopi. Pasobra tin ora bo ta bisa, si, mi ta papia, pero e no ta scucha. Na final di dia tur mucha ta scucha, na nan forma, na nan manera, pero tur mucha ta scucha. Y mi ta kere netamente den e parti disciplinario cu hopi amor, hopi pasenshi. Pasobra shownan, una bes bo a kies pa ta mayor, e ta un tarea cu nunca no ta caba. No pensa pasobra nan a bira grandi, ya, mi tarea ta complete. E no ta asina, shownan. Una bes bo a dicidi di bira mayor ta pa semper e ta y bo mester tin e pasenshi cu bo. Te hasta busca extra pasenshi hopi bes, pero mi no ta kere di berdad den e tempo aki e parti di agresion y hasta tur dia lanta ta zundra e mucha, ta keha riba e mucha. Ban papia bunita cune, ban bisele kico tur nos ta sinti pele como mayor. Bisa bo yu bo ta stimele, bisa bo yu, ey bo sa, Bo ta un mucha sabí, bo ta un mucha inteligente, bo por logra konan grandi den bida. Autoestima ta algu ku ta hunga un ròl hopi importante awendia den desishonnan ku muchanan tuma i asta, mi ta bolbe bisa, desishonnan robes ku nan tuma hopi bes pasobra nan falta autoestima. Otro hendenan por papia fásil den nan kabes, Monique, i bisa nan hasi sierto konan, ta pasobra e amor propio tambe mester ta ei. Sí, p'esei tambe ku den e e kuatro punto di positief opvoeden nos ta duna semper e konsehonan aki na mayornan. Papia ku bo yu, skucha bo yu, kon chikito ku e bin ku kualker pregunta òf un problema òf algu pasa na skol, tuma e minüt un rato i skuch'el. Focus riba bo yu, pasobra esaki ta hopi importante, manera Xiomara a a geef aan awor ei, focus riba yu, dunele e atencion, no focus ariba algo otro cu ta prome cu bo yu, pero focus pakico, pasobra esaki e mucha ta keda cunele den su celebro y despues e ta uit e bek den un komportashon negativo. Dus focus riba bo yu, hunga ku bo yu, manera e aktividat ku ta bai tin awe tardi di tienda di edukashon a base di hungamentu, bo por duna e atenshon na bo yu. Kon ta e mihó manera pa hunga ku bo yu ku bo ta trese e e nos ta bisa e boodschap over ku bo kier pa bo yu komprondé ariba e lokual bo ke eduké I na tur edat, na tur edat bo por hunga ku bo yu tin weganan. Bo ta bisa no, pero ya tin dieseis, diesshete, tin diesocho, ta grandi kaba. Nunka ta lat pa bo hunga ku bo yu. Tin hopi manera ora sa papia di hunga, di spelletjesnan, maneranan ku bo por sinta, wak e, pasobra hopi mucha awendia ta gusta e parti playstation. Puntra di e weganan, wak kiko e ta hunga, by the way, kita e partinan agresivo di djele i pone stipula, disiplina positivo. Stipulá sierto ora pa sierto oranan bo ta hunga meyu. Pasobra esaki di mes tin konsekuensia tambe riba e formashon di e mucha, vooral weganan agresivo. Purba di buska weganan ku mayornan tambe por partisipá den dje di playstation. Bo no ta bon den esaki no wòri, hopi di nos no ta bon den dje, pero na kaminda bo ta siña. Pero ta ku bo yu kompartí momentonan, alegria ku bo yu, Monica. Esei ta importante. Sí, korektamente. Dus nos tin, por ehèmpel, awendia straf no ta yuda mas. Dus bo ta bai onderhandel ku bo yu. Si bo kier laga nos bisa ku bo yu ta un e manera Xiomara ta bisa e playstation, onderhandel ku nele di tal ora pa tal ora. E yu ta komprondé. Pero semper bo tin ku duna un splikashon. No bai indik'ele ku no hasiele pasobra sin dun'e un splikashon, pasobra esei tambe ta hopi importante, pasobra e ta bai hasiele lo kontra, e ta bai hasi, oke mi kier wak pakiko mi mama òf mi tata a bisa mi ku no. Anto terwel ku tin algu su tras i e ora ei bo ta haña tòg ke konsekuensianan kunele. Splika semper bo yu pakiko no. Esei tambe ta un disiplina positivo. Disiplina positivo ta manera Xiomara tambe ta hasi afsprakennan ku bo yu. Pa asina kinanan e ora ei e ta gana, nos e win-win relatie. E ta gana pero e mayor ta gana pero e yu tambe ta gana. Ariba un manera positivo. Mi ta kere den disiplina mester ta Tur mucha, di chikito bai te grandi, mester tin disiplina, pasobra dia di mañan kòrda bon ku e tambe ta bira un adulto, e tambe lo haya su yunan, i si abo lant'el atrobe ku e base, fundeshi, e formashon di balor i norma, di disiplina, pero na un forma positivo, un forma amoroso, e tambe lo duna su yunan esaki, e tambe lo duna komunidat esei bèk. So m'a bin ta bisa esaki, tur mucha awendia ku bo lant'el ku amor, ku kariño, e dia di mañan t'esei e ta bai duna bèk. Kòrda esaki semper, si bo ta lanta un mucha ku agreshon, e parti ofensivo, ta un persona asina ta bira dia di mañan. Ke nos tin ku pensa bon kiko nos ta kosechá. Sí, sigur ku sí. Dus p'esei tambe den nos aktividat Feria Disiplina mañan ku ta bai wòrdu presentá dor di Wit Gele Kruis, einan nos ta bai tin diferente aktividatnan ku ta trese esaki padilanti. Por ehèmpel, nos ta bai tin músika pa mucha, Kontamento di storia, demostrashon di kuido di kachó, pues esei tambe ta importante, Xiomara, ku unda ku nan ta bai mira e relashon entre bo yu i un kachó i tambe kiko ta pa stima bestia. Pasobra si nan ta siña esei tambe ora nan ta mira ku hey, nos tin ku stima tur hende, asta bestia. Charla informativo tambe di polis, Liliana Rasmijn tambe ta bai duna un charla i grupo di baile. E obra di arte honesto esei ta wòrdu presentá dor di Farita Luidens. Den esaki ta kiko ta honestidat. Un mucha tin ku lanta ku esei. Face painting, demostrashon di grupo di di karate i e grupo di baile lo ta wòrdu presentá dor di Lionel Dirks. Ta bin ku ful un programa pa nos muchanan i nos mayornan. Fantástiko, Monique. Esaki ta kompletamente entrada grátis? Kompletamente grátis. Pa nos ta importante pa e partisipashon di e mayornan i su yu. I tambe e merkado di informashon ku nos ta bai tin, unda ku mayornan por pasa i hasi tur nan pregunta, buska informashon, haña tools, tips kon pa lantamentu di mucha. Hopi danki Monique y na full e team tambe di Wetele Kruis cu ta haci un tremendo trabao na Aruba, vooral trahando e parti preventivo. E no ta facil, pero e no ta imposibel tampoco, pero e ta un tarea di nos tur. Aki rato nos tin mucho mas pa bo. Abo tin un talento pa make-up? Wèl, esaki ta bo oportunidat pa demostrá kon bunita bo ta make-up i haña e chèns di gana premionan atraktivo di Wow Kosmétika. Kon pa partisipá ta masha fásil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registrá i lo bo tin e oportunidat di demostrá den magia di Pasco bo soft glam look, cual ta un look simpel, i full glam look, cual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Bibo y directo akinan for di Centro di Hoben y Famia caminda sa conversa cu diferente organisacion tocante henter e desaroyo especialmente na caminda pa celebracion di e Dia di Derecho di Mucha. Prome cu nos bay cu Arlette cu nos ta conversa cune nos kier a invita bo no lubida e diabierna aki tambe ta bay tin e parada di nos heroenan. Esaki ta especialmente organisa pa e cuerpo di ambulans cu ta join cu cu polis y tambe brandweer, pero e biaha aki ta bay tin dos organisacion mas, Kustwacht y Rampenbureau tambe ta join. Ke men den oranan di mainta nan lo sali cu tur e desordo, nan ta cuminsa na San Nicolas y bin abou, especialmente en conexion cu esaki y hibando nos muchanan tambe den e tremendo parada di heroe. Con bay Arlette? Bon danki, bon Great, dia. no? Sí. Sí, ta un desordo riba kaya. Sí, asina mes. Hopi, hopi great. Arlette, bo ta akinan pa asina ki nos comparti un otro punto importante, un punto basico den henter e desaroyo di nos muchanan. Corecto. Anos di Fundacion pa Nos Muchanan, pa cu e siman di lantamento di mucha ta enfocando riba punto numero cinco, Cuida bo mes. Eso, importante, no pa mucha so, pa hende grandi tambe, pa nos mes. Nos mester cuida nos mes. Sí. Como mayor, educador, tanchi, omo, wela, welo, nos tur no, cu ta cu e muchanan bezig henter dia, hopi biaha nos ta lubida eigenlijk riba nos mes. Pero e ta sumamente importante prome cu bo por cuida e mucha. Bo tin cu cuida bo mes. Asina mes, Ivonne. Ora bo bay den un avion cu bo ta biahando, anto cu bo nan ta bira e momento di un alarma e e e capa di oxigeno ta cay, kico e ta bisa? Cuida bo mes prome, no bo yu. Cuida bo mes, despues pa bo yu. Ta ro? Si, esey Y e ta mes. hopi importante, nos tin cu cuida nos mes prome. Si, y esaki nos por haci den diferente manera. Pero tin biaha nos mester para keto i kòrda. Nos mester rekordá nos mes pa kuida nos mes i e ta algu di diariamente. E no ta algu ku un biaha ora nos bira mal nos bisa ai nos mester kòrda bebe remedi, kòrda bai dòkter kesenan. Nos mester prevení kaba, kuida nos mes, take care di nos mes pa asina nos no mester lamentá despues pa bai asina leu ku mester bai dòkter. I kon nos ta kuminsá hasi esaki? Esaki ta e lès ku nos debe siña awe di bo. Wèl, kada persona ta diferente. Nos mes, kada un tin nos mes un hobby. Den tempo liber nos gusta hasi diferente kos. Ora tin biaha famianan ta gusta bai lamá. Ta un manera bunita, relahante pa bai ku e famia lamá. Tin hende ta gusta hasi kosnan mas artístiko, gusta kana atardi. Kosnan chikito asina no, ku ta move e kurpa, ku ta relahá e mente, ku ta pasa tempo ku nos mes. Pa rekordá nos mes komo persona tambe. Dus tin diferente manera i kada hende ta eskohe nan mesun hòbi eigenlik pa hasi. Na final di kuenta nos ta wak kon nos ta bay guia nos yunan pa esaki. Kon esaki lo influensiá e mucha? Un mayor, un edukador ku ta kuida nan mes, e mucha tambe ta bay mira esei. Paso un persona ku ta kuida nan mes ta un persona mas kalmo, ku mas trankilo i e mucha tambe ta sinti esaki, muchanan ta gevoelig i nan tambe sa e ora ku hey mami, papi, wela, welo ta kontento, ta trankilo. I nan ta copy paste di nos, no? I nan ta copy paste e kosnan bon tambe. No ta tur ora e ta bai si. Pasobra e mucha tambe tin su karakter, tambe tin su forma di pensa, e por ta di akuerdo o no di akuerdo ku e forma ku mami ku papi ta kuida nan mes. Si, korekto. I p'esei mes nos mester duna nan e bon ehèmpel. Por ta tin hende ta kis bo cuida nan mes, mi debe pasa tempo, bo sa, bay sali un rato. Pero tambe ta importante pa ta bo so, pa cu bo como persona tambe cu e no mester ta un djabièrna ban bisa debe sali. Mi ta bay cuida mi mes rato. Ah, no. Mi mester cuida mi mes den bon manera tambe. Si, si. E ta hopi importante. E ta hopi importante pasobra abo ta refleho di bo Di bo yunan. Korekto. Of bo yunan ta bo refleho. Laga nos kambia. Omgekeerd, si. Bo yunan ta bo refleho kon bo ta hasi esaki i anto no ta tur ora e ta bai asina fásil, pero ta importante kuida bo mes manera ku bo bisa i e bo yunan ta sigui kiko abo ta hasi, anto a base di esei tambe nan ta bai hasi meskos i of nan ta hasi mihó of nan sa kon nan ta bring trese dilanti serka nan amigo i amiganan. Si, asina mes. I eigenlijk pa e siman di lantamentu di mucha ora, Anos di Fundashon pa Nos Muchanan ke enfoká ariba e punto aki i p'esei mes nos a disidí di organisá un feria di kuido propio i speshalmente pa mayornan pero tambe edukadornan, e por ta e tanchi, e omo, e wela, e welo, tur esunnan ku ta ku e muchanan pa nan tambe siña eigenlijk kon nan por kuida nan mes. I kon nos ta bai hasi e feria aki? Bueno, djabièrnè awo den bario di San Nicolas, na Skol di Arte nos ta organisando e feria di kuido propio. Nos ta yam'é e Self Care Fair. I nan nos ta enfokando riba salud físiko, pero tambe mental i tempo liber. Nos ta bai tin chekeo di salud huntu ku Ibisa. Nos ta bai tin stichting hunto ku ta bin ku informashon di salud mental i tambe diferente otro aktividat. Nos ta bai tin boso kolega di Telaruba Jeffrey ku ta bai hasi demostrashon di kushinamento saludabel i dushi pa e mayornan. Sí, nos ta bai tin meditashon, mindfulness pa e mayornan. Nos ta bai tin lès di baile di soka, style di zumba pa nan dut mee. Pero tambe parti di feria, parti pafó na Skol di Arte nos ta bai tin diferente booth di kompanianan lokal ku ta bende produktonan di kuido propio. P'e tatanan nos tin invitado un barbershop ku tambe lo ta presente, ku nos no por lubidá riba e tatanan nunka. I asina mi por keda menshoná, nos ta hopi excited pa djobièrnè. Esaki ta e promé biaha ku bo sa ta hasi e feria asina aki? Sí, e ta algo úniko, promé biaha pa ku siman di lantamentu di mucha. E siman aki hopi di aktividatnan ta enfokando riba e muchanan, pero anos ke para ketu un rato speshalmente pa e edukadornan, pa e mayornan tambe. Klaro, e mayornan ta e promé edukador. Asina mes. Dus no solamente mayor, pero tur e hendenan ku ta traha ku mucha diariamente pa nan para keto un djabièrnè asina i ya, kòrda riba nan mes tambe. Eksaktamente. Ora bo papia di feria ta un ambiente total tin esaki ta bai tuma lugar na San Nicolas, manera ku bo a splika den oranan di atardi? Sí, esaki ta tumando lugar na Skol di Arte San Nicolas. Skol di Arte. Di seis or i mei pa nuebe or di anochi, un atardi. Sí. Hopi great mes. Anto bo sa invita skolnan tambe pa e muchanan, pasobra tin biaha e mucha tin ku trek e mayor. Asina Pasobra hopi mes. biaha e muchanan ta haña e informashon hopi mas lihé ku ku e mayornan. Anto hopi biaha, ey, nos ke bai nan, kiko ta bai tin? Dus Sí. importante e parti di e merkadeo aki. Anos di Fundashon pa Nos Muchanan ta traha hopi di serka tambe ku e sentro di kuido di mucha, e krèshnan. Dus einan tambe nos ta haña hopi mayor pa nos invitá. Pero tambe muchanan di bases y mavo y aha pa nan tur join. Wel, djakinan nos bolbe haci asina aki un invitacion na bo. No lubida e djabièrnè aki ta bay tin un feria hopi specialmente caminda cu e punto importante ta cuida bo mes. Asina mes. Arlette? Esaki te. Nos ta invita tur hende pa join nos djabièrnè awoki na Skol di Arte San Nicolas seis or y mei pa nuebe or. Entrada ta just a smile. Completamente gratis. Hopi great mes. Danki Danki Arlette Ivan. pa comparti cu nos e momento aki pa asina ki nos por a haña sa di esaki cu tin un feria e djabièrnè aki bo ta keda cordialmente invita pa asina ki bo pasa cu bo yunan un momento diferente y agradabel y hopi exito Arlette. Danki. Nos ta bek cu bo cu mucho mas. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Nos mainta a biba directo for di Centro pa Hoben y Famia. Hopi contento nos ta cu awe nos ta comparti informacion cu bosonan y hopi actividadnan relaciona cu celebracion tambe internacional di derecho di nos muchanan. Nos ta compaña cada fundacion den cada un di actividadnan. Enkurashando nos mayornan, nos edukadornan, tur esnan ku ta traha direktamente òf indirektamente ku nos muchanan, ku nos hóbennan, pa akudí na e aktividatnan akinan. Pasobra na e aktividatnan akinan bo ta bai haya hopi informashon, bo ta bai haya guia, hopi biaha algun hèrmèntnan ku ta yuda nos tambe den e proseso di tin konosementu kon pa nos trata i nos guia muchanan. Atrobe kosnan ta kambia den bida shonnan, pasobra e formashon i lantamentu di mucha awendia ta diferente ku ántes, Pero esei no ke men ku nos ta pèrdè balor i norma, pasobra esei ta e fundeshi ku tur mucha mester tini i tambe lanta den un hogar ku amor i kariño. Awe, un bes mas Yvonne ta kompañá nos pa asina aki no solamente nos papia riba tur e puntonan básiko ku nos a bin ta trese dilanti, pero tambe aktividatnan ku nos ta bai tini, pasobra ta un kalènder tini di aktividat pa bo tambe por anot'é un rato, ponele den bo telefon, den bo kalènder pa bo tambe por akudí. Yvonne? Sí, danki Xiomara. Sí, fuera di nos actividadnan cu ya a wordo menciona, nos tin diferente actividadnan tambe den cuadro di Dia di Derechonan di Mucha y esaki ta cu nos partnernan cu tambe ta yuda nos agrega actividadnan na e kalender. Por volg e kalender na e Facebook pagenan di tur e organisacionnan cu ta forma parti di e Siman di Lantamento di Mucha. E weekend aki nos tin varios. Djabièrnè awo Sentro di Bario Playa Pabou tin su acostumbrado actividad pa Dia di Mucha y ta invita comunidad pa pasa di tres or te cu ocho or. Lo tin diferente presentacion di gruponan di mucha y muchanan por have fun. Manera tur aña e ta un Sentro di Bario cu ta yena completamente yen di mucha y cu diferente shownan, dus comunidad ta keda cordialmente invita. Banda di esaki nos tin Telefon pa Hubentud celebrando nan 23 aña di existencia y nan semper ta dedica henter e siman tambe na derechonan di mucha y tin diferente actividad. E siman aki vooral weekend tin diferente filmnan di derechonan di mucha lo wordo pasa na e cinemasnan. Sí, hendenan por volg esaki na e Facebook page di e cinema. Tambe lo tin pasa pret ku Rotaract, lo ta djasabra na Club Caiquetio. Por wak esaki riba nos kalender. Tambe Ministerio di Asuntonan Sosial i Hustisia lo tin un marcha pa nos derechonan. Akinan M'a komprondé ku diferente skol lo ta kanando pa nan derecho, muchanan mes lo kana ku nan bòrchi i lo lo marcha pa e derechonan aki ku nan ta konsiente, nan ta tratando e derechonan aki tambe na skol durante e siman aki. I tin un famoso jingle ku a wòrdu promoví e aña aki unda e skolnan por a train i lo bai duna presentashon Na Plaza Padu e lo ta saliendo tres or i mei fo'i Plaza Djispis i kanando bai Plaza Padu i einan lo tin diferente show te ku shete or di anochi djasabra diesnuebe di novèmber. Esaki ta e marcha ora ku e muchanan mes ta forma parti dje. Mi ta imaginá ku hopi fundashonnan tambe lo ta marchando ku e muchanan, un marcha pasivo kaminda ku nos tin muchanan ku ta bai marcha i tambe ku kisas ekspreshonnan di loke nan kier wak, loke nan kier, Yvonne. Sí, mirando konsiente kiko nan derechonan ta, nos ta kontento ku skolnan tambe ta kontribuí ku esaki. Ayera nochi mes mi tabatin skolnan ainda puntrando unda e bòrchinan ta, kiko ta tur e derechonan pa nan trata esaki ainda e dianan ku ta bin. I pa nos ta sumamente kontento ku muchanan fo'i chikito kaba ta wòrdu konsientisá ku nan tin derecho. Klaro, nos no ta lubidá Xiomara, nan tin responsabilidatnan tambe, pasobra nos sa ku e mayornan ta bisa, sí, pero unda e responsabilidat ta keda? Sí, nan tin responsabilidat tambe di nan banda i nos ta spera ku e kombinashon aki lo ta un kombinashon ku lo lo aportá na nan bienestar, ku nan lo lanta komo ser humanonan konsiente i ku un outoestima bon. Contento y nan por come op pa nan mes na momento cu esaki ta necesario. Loke mi haya interesante ta cu e peliculanan tambe cu ta worde pasa ful e simankinan na diferente di e cinemanan na Aruba por puntra, por subi riba diferente pasobra tur cinema tin awendia nan pagenan cu ora bo subi bo ta wak e peliculanan. Esaki ta interesante pa bo tambe como mayor kisas bo por comparti e rato ey, quality time, no ta e cantidad di rato pero E kalidat di rato bo kompartí ku bo yu i bai wak un di e moviesnan akinan ku ta netamente papiando riba derecho di nos muchanan. Xiomara, Djadumingu nos ke rekordá, nos ta konsiente ku no ta tur mayor i tur hende ta konsiente ku ta dia di mucha. Ban para ketu na e dia aki, nos sa ku ta dia di opening di mundial i atenshon lo bai na mundial, Pero ban como famia, sinta hunto, hunto cu bo yunan, wak e opening, disfruta, haci'e un dia leuk. Tin actividadnan tambe na na Renaissance Convention Center, e organisacion di Sea Bunita Sea Bo Mes lo tin e actividad aki cu ta invita tambe tur hende pa asisti. Esaki si tin un entrada, e lo ta di cinco or pa ocho or djadomingo. Tambe tin o dies or pa dos or tin un Feed the Kids Day, unda ku tin un organisashon ta promoviendo un kampaña i tambe tin Parlamento Hubenil tambe lo tin dos or i mei un debate ainda ku hubentut. Tin genoeg actividad pa chikito, pa hoben y pa grandinan. Dus ban celebra den un manera sano y sea consciente cu ya, nos aki ta nos dia pa nos muchanan. Djasabra ta e dia di hende homber, nos no ta lubida esey. Nos hende hombernan tambe tin nan dia, anto asina e siman aki ta completo. Y e rol tambe cu nos hende hombernan cu nos a celebra cu nan djasabra un dia prome cu nos a celebra derecho di nos muchanan pa e cabayeronan, pa e tatanan di famia, pa e rey nos ta bisa di cas, ta importante tambe e rol como tata, e rol como stiefvader, e rol como padushi. Tur esaki ta importante den nos comunidad pa nos para keto y reflexiona Kon a nos ta trata i nos ta bai ku nos muchanan, pero e ròl di un tata ta hopi importante den kada seno familiar i esnan ku tin, mi ta bisa e título akinan, ehersele lo máksimo ta posibel, ku amor, ku kariño, ta e figura ei paternal pa un mucha, ounke sea kisas bo ta un stiefvader tambe, Ta unu paternal, cuida nos muchanan, proteha nan, nan ta depende di nos y como cabayero y di awo ke caba e ta manda pa bien pa tur nos cabayeronan pa djasabra, pero para keto y wak e rol di educa nos muchanan tambe. Asina mes, nos ta felicita di nos banda tambe tur tatanan, tur hende hombernan y tambe tur nos muchanan pa bien Aruba ban celebra cu nos hende homber y nos muchanan. E parti importante tambe na caminda pa celebra boso dos aña existencia tambe Yvonne, ta importante pa menciona con e publico por yega cerca bosonan, con facil esaki ta pa un afspraak, con importante ta si bo mester informacion pa yega akinan na Centro pa Hoben y Famia. Sí, si kier un cita cu nos por yega semper entre ocho or cu diesdos or y un or cu cinco or na cerca nos na Centro pa Hoben y Famia. Nos ta situá na Sabana Blanco 68 C, e mesun kaya di FCCA, Arubus bin Nort. Tambe por lokalisá nos via nos Facebook page, Sentro pa Hoben i Famia. Nos ta invitá tur hende pa like esaki. Aki riba lo por vòlg tur e aktividatnan ku tin durante henter aña, workshopsnan, pero tambe aktividatnan di e siman aki. I por manda nos un mensahe libremente einan pa si kier traha un sita ku kualkier fundashon. Tur hende ta mas ku wèlkom. Semper boso portanan ta habrí pa Korekto. risibí nos famianan, tur famia, famia grandi, chikito. No ta importante di ki status bo ta, ta importante ku bo ta buska informashon pa bo yu, pa bo famia, pasobra nos kier lanta den un komunidat ku nos sa kiko ta e base E núkleo, e fundeshi di nos muchanan ta famia. E ta keda famia. E ta importante pa kada un di nos sa nos ròl den nos komunidat. Hopi danki Yvonne pa kompartí ku mi e kalènder akinan. Riba boso Facebook page tambe nan por wak tur e aktividatnan? Korekto, por vòlg tur e aktividatnan. Awe nos ta bai Neftali Park, mañan nos ta Sentro San Martin i djabièrnè nos ta na San Nicolas, Skol di Arte. I asina nos ta sigui pa e resto di e weekend. Hopi danki Yvonne. Gradisiendo tambe full e team dinamico cu ta traha akinan, tur e fundacionnan cu a compaña nos, vooral cu e puntonan basico tambe pa e plataforma pa nos lanta nos muchanan. Ta hopi importante pa nos duna nos tur nos granito pa asina aki e dia di mañan nos tin hoben muchanan felis y contento den nos comunidad, bon forma. Aki rato nos ta bek, na e parti final nos tin mucho mas pa bo. Abo tin un talento pa make-up? Wel, esaki ta bo oportunidad pa demostra con bunita bo ta make-up y haña e chens di gana premionan atractivo di Wow Cosmetica. Con pa participa ta masha facil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registra y lo bo tin e oportunidad di mostra Y full glam look lo ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Caba den e recto final di otro edicion di nos Mainta. Nos kier a corta bo no lubida e djabièrnè aki ta tuma lugar e tremendo parada di nos heroenan y especialmente nan ta join e ambulance, ta join cu polis y tambe brandweer y awoki ta bin acerca kustwacht y tambe bra. Bureau Rampen Rampenbureau di Aruba tambe ta join pa asina ki hasi un parada pasobra bo sa muchanan ki bo ke bira di bira polis ami no ambulans ke men awor ki ta e parada di heroe e djabièrnè aki ta kuminsá ku tur e fanfaria rònt di esaki algo hopi hopi great pa nos muchanan i hunto ku mi mi tin un biaha mas Micheline Micheline nos a Trata diferente puntonan hopi importante den lantamento di nos muchanan y no ta nos pa pret esakinan ta. No ta djis pa e e fun. Nos ta haci fun di dje, nos ta haci actividadnan pa echt pa pasa den ambiente di famia, pero tin meta importante rond esakinan. Si, sigur cu si. Por ta mayornan ta bisa si, pero por ta awo nos ta wak e caranan di fundacion mas. Por ta e siman di lantamento di mucha. Pero ta importante pa sa, por ehempel, cada fundacion cu a trata of organisacion cu a trata cada un di e bouwstenennan ta cosnan cu nos ta purba implementa henter aña dor. Dus, eigenlijk, practicamente esey mester bira parti di nos rutina diario. Rutina diario. Si. E motibonan pakiko fundacionnan ta existi of organisacionnan ta existi ta mas bien pasobra tog mayornan ta geef aan cada biaha cu esaki ta. Edukashon di mucha ta difísil. I ya, manera nan ta bisa, no, e manual, niun mucha no ta bin ku un manual. Dus e ora ta keda na abo pa sondia e parti einan, manera e, ok, kiko ta mi abilidat komo mayor? Kon mi ta bai guia mi yu pa ta un mihó persona? Pero kiko ta e kalidat, kualidadesnan ku ami komo mayor falta pa por guia mi yu? I p'esei nos ta bisa, anos komo fundashon nos ta traha bèrdat na bienestar di e, e muchanan, pero nos ta traha tambe na bienestar na di comunidad, pero comunidad tambe tin cu aporta y traha hunto cu nos. Pasobra na manera nan ta bisa, it takes a village to raise a child, pero hopi biaha nan ta pensa village ta por ehempel famia so, pero nos tur sa por ehempel na e bouwsteen busca sosten y ayudo, por ehempel hopi biaha ta trata Sosten i ayudo por ta bo no ta haña di bo famia promé, por ta bo ta haña di un amistad, bo ta hañ'é por ehèmpel di un instansia ku si lo por yuda bo. Dus pa mayornan tambe please no tene bèrgwensa na e parti akinan. Nos ta bisa semper mayornan ku ta buska ayudo ta juist e mayornan ku ta mas balente i bo no ta fayando komo mayor pasobra bo ta rekonosé kaba den bo ku oke mi falta algo i esei kaba ta mustra kurashi, resiliensia ku bo ta willing pa hasi mihó. Mi ta kere nos tin net e tiki tempo aki pa nos por duna nos un un punto di bista con e ambiente social ta hunga un rol den lantamento di e muchanan. Ok, e ambiente social sigur e prome contacto cu e mucha ta haña cune ta su mayornan, dus cu nacemento caba. P'esey ta importante nos ta bisa mayornan tambe hopi bia bo ta scucha e parti no laga e mucha yora, e ta E ta e ta bai su longnan ta bai bira fuerte. Sí, sí, sí. Hopi Laga bia yora. Hopi bia kiko bo ta hasi ku e mucha, bo ta bisa ta train e mucha eigenlijk ku oké, dus niun hende no ta ei pa mi. Dus si bo a bisa por ehèmpel e mucha no tin e konfiansa huntu ku su mayornan, e tendensia ta ku hopi biaha e no por sera otro kontakto soshal ku otro hende. I nos tur sa ku nos ta ser humano, nos ta gusta e parti afekshon, manera por ehèmpel nos ta bai bèk den bouwsteen number uno, lanta bo yu den ambiente safe i amoroso. Dus esei ke men tambe ku bo ta respondé na bo yu su emoshonnan, na su por ehèmpel yorá, na su gritamentu, na na su loke e ta bisa òf su manera por ehèmpel babynan ta saka zonido. Dus hopi bia nos tin ku para ketu na esei. E por ta iritante pa nos komo mayor, pero mi ta. Nos tur ta di opinion i vooral e organisashonnan ku ta traha na bienestar di e muchanan i komunidat ta pensa ku mas bo respondé na e mucha su kon ta bisa nesesidatnan bo ta siña e mucha tambe e abilidat di empatia, bo ta siña e mucha tambe kon pa anda ku otro i abo komo mayor tambe ta siña konosé bo yu mas mihó. Klaro, mas ku klaro. Esei ta e idea di rònt di tur esaki, pakiko e fundashonnan aki tur t'ei. Nos ta akinan na e sentro kaminda nan hopi di nan ta akinan òf nan ta bini nan ta reuní akinan tambe pa ku plannan ku tin pa futuro. Sigur ku si. Por ehèmpel, nos ta bai bèk riba e bouwsteen, nos ta bisa por ehèmpel, e bouwsteen no ta pa bo por ehèmpel sinti ku manera bo no ta hasiendo bo trabou bon, pero nos ta bisa mas bien usa esaki komo bo guia. Por ehèmpel, nos ta papiando tambe di disiplinanan positivo. Mañan nos lo tin nos lo Papia mas di e kiko ta feria di disiplina i hopi biaha ora bo kuminsá ku disiplina kaba ta por ehèmpel una bes bo kuminsá respondé na bo yunan su bo yu su emoshonnan por ehèmpel ya kaba bo ta bezig ku disiplina bo ta siña mucha oke esaki ta loke mi ta expect di mi mayornan bèk òf e ta bai visa versa por ehèmpel hopi biaha nos ta pensa disiplina mester ta sota pero komo mayor bo tambe mester sa kon pa regulá bo emoshonnan manera Por ehèmpel, un mucha no por regulá su mes di biaha. Mucha stòp di yora, por ehèmpel, esei no ta bai pasa. Dus bo tin ku siña komo mayor mas. Ta meskos ora nos komo adulto ta rabiá, si un hende bin papia kalma ku nos, di biaha nos rabia biaha a baha. Ta meskos ku un mucha tambe. Ora nan wak ku mayornan ta kalmo, nan tambe ta bira kalmo. Dus Please no falta e actividad di mañan y awe tambe esun di playful parenting, dus tambe siña conoce bo yu, sea realistico cu tur mucha ta desaroya riba un diferente manera, dus esey no ta haci cu bo yu ta atrasa of ta diferente, ta djis cu bo tin cu siña conoce bo yu mas miho y esey ta ken abo como miho como mayor pa haci esaki. Claro, sigur sigur. P'esey nos ta akinan pa asina ke nos trece e e mensahe aki pa bo, pa yuda bo haña sa tambe Pasobra tin hende kisas no sa, pero tin hopi instancianan cu ta trahando dia y nochi, aña den aña afo, pa asina ki yuda nos como mayornan y mayornan hobennan cu ta lanta e guia exacto con nos ta haci esaki mihor posibel. Sí, esei ta sigur cu sí. Nos no ta kinan, nos ta bisa pa punta dede. Nos nos por ta mayor pero esei no ke men na kas of paso nos ta trahadó soshal nos no sa tur kos. Paso tur mucha ta keda desaroyá diferente i kada persona riba su mes, kada mayor tin un karakter, tin un personalidat, tin nan manera di anda, tin e kultura, eksperensianan ku nan haña di chikito tambe ta influensiá e manera ku nan ta eduká nan yu. Pero ta keda, manera mi ta bisa, mi ta bin bèk riba dje, ta keda na abo komo mayor pa rekonosé esakinan tambe. E no ta faso ku mami ku papi di mi a lanta mi asina anto ami tin ku traha e over na e mucha. Esei ta Esei tambe korekto. ta un punto hopi importante ku ta hunga ta asina nan a lanta mi anto mi ta lanta mi yu meskó. Sí, nos ta skucha tin biaha mayornan ta bisa no mi ta hasi diferente mi no ta bay suta mi yu. Eksakto. Pero hopi biaha si bo no ta para ketu por ehèmpel ku esei bo no ta ban bisa rekonosé ku esei no ta e manera korekto òf bo no a traha ku Bo trauma, bo no a bai terapia, hopi e tendencia cu bo ta bai haci e bek ta hopi grandi, pasobra bo no conoce un otro manera. Exacto. Hopi danki Micheline pa e e e e con ta si bisa e ñapa cu nos a haya di bo aki, pasobra ta hopi hopi importante. Danki Masha Ivan. masha danki. Nos ta bai den e ultimo pausa y nos ta bek pa asina aki nos conclui nos mainta awe. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta yegando na e parti final di otro edicion di Nos Mainta, pero Xiomara tin algun cos hopi importante pa conta nos ainda. Claro, nos campañanan tambe cu nos tin ainda ta going on riba tur e pagina social di Tele Aruba. Bo tambe por subi, bo por wak nos campaña, pero mi ke corda bo riba uno specifico cu ta pa tur nos damanan, Nos hóbennan ku ta gusta e parti makiyahe, e kara bunita, no lubidá ku ainda bo tin chèns pa inskribí ainda pa e soft glam look òf e look glamuroso me. Inskribí un rato na 597 23 23 pa bo tambe por partisipá, pasobra e premionan ta bai ta fabuloso. Foral bo ta gusta e parti ei di makiyahe, esaki ta bo momento pa partisipá, kaminda nos lo saka ganadornan i nan lo tin hopi premio. Fantástiko. Bueno, nos ta tin un dia hopi positivo ku hopi informashon pa nos bai digest, manera ta bisa na ingles. Tremendo. Sí, Nice nos ta show, gradisí Yvonne nice tambe pa organisashonnan. esaki i tur e fundashonnan di Sentro pa Hóben i Famia. Hopi danki na kada un di e fundashonnan awe ku a kompañá nos na kada un informashon di e punto básikonan di formashon i lantamentu di nos muchanan ku tambe e fundashon Nan ta celebrando tambe aki nan dos aña existencia pero lantamento di nos muchanan ta cinco aña y nos ta uni nos mes na felicita nan paso cada un persona cu ta traha na bienestar di nos famianan, di nos muchanan merece tur clase di apoyo Ivan. Ah fantastico. Cu esaki nos ta bay cera, desea bo un dushi dia ver, cuida curpa Bendicion. y nos ta topa bek.